Хула депутачӗсен канашлӑвӗ вара чылай кӑмӑллӑрах вырӑнта иртрӗ. Вӗсем Шупашкарти парксемпе садсенче пулчӗҫ. Парксемпе скверсенче канма майсем ҫителӗклӗ-и? Халӑх суйлавҫисем ҫакна тӗрӗслерӗҫ те. Шупашкарти кӳлемӗше ҫитмесӗр вӑрӑм ҫула тухаймарӗҫ вӗсем. Унта кунсерен мӗн чухлӗ ҫын уҫӑлса ҫӳремест-ши? Хула ҫыннисене, хӑнасене илӗртекен вырӑн шутланать-ҫке. Чи малтанах кунта вырнаҫнӑ пӗрремӗш аптека патӗнчи айлӑма тимлӗх ҫителӗклӗ уйӑрайманни сисӗнет. Чечек лартса унӑн сӑн-сӑпатне тирпей кӗртмелле терӗ тӳре-шара. Анне монуменчӗн сулахай енчи улмуҫҫисем ӳсменни пирки те калаҫу пулчӗ. Типсе хӑрнисене касса вӗсем вырӑнне ҫӗннисене лартмалла терӗҫ. Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ ҫӗре кӳлемӗше тӗпрен ҫӗнетме концепци хатӗрлеҫҫӗ. Ҫавӑн чухне вара парксене те капӑрлатас шанчӑк пур. Николаев паркне ҫитсен депутатсем пӗчӗк зоопаркпа паллашрӗҫ. Унта йывӑр шӑпаллӑ чӗр чунсем тӑван кил тупнӑ. Вӗсене пӑхса депутатсем ҫак тӑлӑхсене хӗрхенчӗҫ пулсан, Лакри вӑрманӗнче вара аттракционсем ҫинче ярӑнсах пӑхрӗҫ. Нумаях пулмасть лартнӑ вальс карусель ҫинче депутатсем хӑйсене ташӑри пек туйрӗҫ. Сусӑрсене чуччусемпе, туалетсемпе тивӗҫтересси пирки сӗнӳ пулчӗ. Амӑшӗсемпе ачисем валли пӳлӗмсем уйӑрсан тата лайӑхрах пулать терӗ тӳре-шара рейда пӗтӗмлетнӗ май. Парксемпе скверсене илем кӗртес енӗпе хулара пурӑнакансем Шупашкар администрацине хӑйсен сӗнӗвӗсене пӗлтерме пултараҫҫӗ. Регина Губайкина, Ольга Пырочкина, Николай Яковлев, Республика.